Уяв ларӑвӗ умӗн вара ял тата хула тӑрӑхӗсен администрацийӗсен ӗҫченӗсем ҫавра сӗтеле хутшӑнчӗҫ, унта ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑр, наци библиотекинче куҫман пурлӑха арендӑна парса хыснана пуянлатасси пирки калаҫрӗҫ. Муниципалитет хысни чи малтанах налук шучӗпе тата пурлӑха арендӑна парса е сутса пуянланать. Пысӑк пайӗ шӑпах куҫман пурлӑхпа тӗрӗс тата пӗлсе хуҫаланнине пула. Иртнӗ ҫул пӗтӗмӗшле кӑтарту 287 миллион тенкӗпе танлашнӑ, ытларах пайӗ, 118 миллионӗ, ҫӗре тара панине пула. Улатӑр районӗнче ку кӑтарту ҫулталӑкра 13 хут ӳснӗ, Етӗрнепе Сӗнтӗрвӑрринче виҫӗ хута яхӑн. Патӑрьел тата Елчӗк районӗсем те ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем пурлӑх министерствин тата Росреестр ӗҫченӗсене хӑйсем ытларах мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулни пирки каласа пачӗҫ, вӗсене мӗнле татса памаллине тишкерчӗҫ.